Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya coba akan bongkar dari laptop baru. Ini masih segel, ya. Dan belakang juga masih segel. Untuk tipenya ini sebenarnya ya gen udah yang lalu ya, soalnya ini masih gen 10. Ini serinya A516JAO Core i3 4/256. Ini ya. Ini udah full HD. Ini tipe lengkapnya ya. Ini udah ini gen 10 ya, karena dibilang udah yang lalu karena sekarang udah gen 11 dan 12 mulai ya. Ini coba saya buka. Di dalam seperti biasa ini ada tas kalau di Asus itu tas gendong ya. Sembang dadanya ini Asus tas gendong. Ini tas gendong ya, bukan tas sembang samping. Nah, ini spek singkatnya kelihatan nggak? Ini warna grey ya, slate grey, LCD 15,6 FHD, terus VRAM atau VGA nya not available, nggak ada. CPU Intel Core i3 generasi 10 ya, HDD without HDD atau with FTM, jadi dia nggak ada HDD nya tapi berikut sama hard disk kitnya atau soketnya ya. Ini SSD yang udah terpasang di laptop 256 PCIe generasi 3, PCIe generasi 3 ya. Terus ODD itu DVD nggak ada, RAM 4GB onboard, jadi dia sediain satu slot lagi biasanya, dan itu bisa di upgrade paling gede berarti kan 16GB ya, 16GB DDR4. Jadi total nanti kalau upgrade yang 16GB jadi 20GB gitu. Oke. Oke, ini barangnya. Sebelah sini dia ada adaptor nih. Ini laptopnya. Ini hard disk kitnya. Oke. Nanti dipinggirin dulu. Terus yang ada stiker hitam ini dia kartu garansi, kalau bisa jangan sampai hilang ya. Jadi saat nanti ada kerusakan bisa diklaim ke service center atau ke tokonya yang bisa bantu. Pakai ini dan pakai nota pembelian dan laptopnya jangan lupa. Nah, kalau misalkan mau pergi ke service center sendiri, di dalam sini di pertengahan ya biasanya itu ada nama-nama daerah dan tempat service centernya. Tinggal cari area terdekatnya saja. Kalau misalkan ribet bawa ke service center sendiri, bisa titip langsung ke tokonya aja, pasti bisa bantu. Cuman biasanya ada antrean lebih lama kalau lewat toko. Kalau lewat user sendiri biasanya walaupun ada antrian tapi lebih cepat karena diutamakan pengerjaannya. Oke. Nah, ini laptopnya. Sebentar, saya beresin dulu. Oke. Oke, ini Core i3 generasi 10 ya. Stikernya warna silver kayak gini ya. Kalau gen 11 yang terbaru biasanya warnanya biru yang ada kotak-kotaknya gitu. Ini luas ya. Touchpadnya luas, ada fingerprint. Terus ini ada backlightnya, ada lampu ya. Di sini ini ada power, ini
soket Type C ya, soket Type C, HDMI, dan USB standar USB B. Ini USB standar ada 3 berarti soket USB nya, dan ini lock, jadi kalau buat ini ya digembok gitu yang kayak pakai rantai atau kabel gitu ya, modelnya lock. Ini jack audio combo, ini indikator on mesin sama indikator baterai, cas baterai. Oke, ini layarnya. Ini 15 in tapi nggak terasa gede banget karena emang frame ininya tipisnya. Jadi kalau dibandingin sama yang 14 in mungkin bedanya seginian lah, sekitar 3 cm atau 2 jarian gitu ya. Kalau panjangnya, kalau lebarnya selisih sedikit juga. Panjangnya berarti segini ya, kurang lebih. Kalau lebarnya ya sedikit lah. Oke, ini langsung coba saya bongkar ya. Oke, ini diingat serinya yang mana serinya? A516JAO FHD 3210 ya.